Olen Mart Pitsner, Viinipõhjuste gümnaasiumi õpetaja ja hetkel siis juhin sellist vigurit nagu liiklusteater. Viinipõhjuste poisid on kõvad tööõpetus- ja tehnoloogiamehed. Osaleme seebikarpi rallidel, teeme ise seebikarpi rallit, sõidame võrridega ja viimasel ajal on ka kõvad taaskasutusmehed, et vanadest ratastest on tehtud uusi. Ja nüüd otsustasime selle loo panna siis ka kõik teatriteenistusse, nii et ka liiklusteatri projekt, mis sõlmab meil umbes 10 etendust siis üle Eesti esivalgu siis omas majas ja lähikonna rahva lastele, lähimatele lasteaedadele, algkoolidele, aga järgmisel nädalal läheme õppis üle mere, läheme Hiiumaale, hiidlastele liiklus teatrit tutvustama. See pidi ka üks igavene ohtlik koht olema. Puh, ega ta saabki oli kihvatest ikka olema olla ei saa. Oi, oppi! Ja see teater kasvas meil välja tegelikult ühest ühekordsest projektist. Nimelt 7. klass on siin väga aktiivne esineja igal pool. Alguses tegime luule ja luulekavasid, jõulukavasid, jõuluetendusi ja nad nii tahtsid esineda, neile tõesti meeldis ja see tuleb neil väga hästi välja. Siis tegime Rakveres ideede laada jaoks ühe marionettnuku etenduse ja kuna sedagi võeti väga hästi kohalike laste ja laste poolt vastu, siis loomulik jätk tuli nüüd siis see liiklusteater. Liiklusteater on juba suurem projekt. Nagu ma ütlesin, siis vähemasti 10 etendust tulemas, võibolla ka rohkem ja võibolla see projekt leiab ka jätku sügisel, kui see liiklusteema uuesti ju, lapsed tulevad kooli ja liiklusteema väga aktuaalseks muutub. Olen Jänes Maasa, Liisa-Maria Eljaste. Sain teada palju liiklusest, et tegelikult kui inimesed mõtlevad, et helkurit ei ole vajalik ja miks see üldse peab olema, siis see on põhimõtteliselt kõige odavam elukindlustus, mis olla saab. Nii palju kui on juhtunud tänu turvavöödele, mis on kinnitamata õnnetusi, on see lihtsalt sõnatuses mõttes kohutav. Nii et kõik, kes seda nüüd näevad või kuulevad, siis palun alati kinnitage turvavöö, kandke kiivrit ja helkurit. Mina olen turvatiiger, minu nimi on Britta Graav ning mina tutvustasin näidendis, kuidas kasutada turvavööd ning miks see on oluline. See etendus räägib siis jänesest, kes põgeneb saakali eest ja kogemata satub linna. Ja kõik see, mis linna virvaris juhtub, see tulebki siis ettekandele. Tegelasteks on ka valgusfoor, loomulikult politseinik, kes aitab hädas ja linnakais Miisu, kes on siis jänkule abiks. Väga tore ja vajalik asjandus see valguspool. Oi, aga mis huvitavalt triibud need seal maas on. Kas teende peal saab keksu mängida? Mulle hirmsasti meeldib keksu mängida. Tule, lähme, ette vaatus. See on hoopis vöödrada. Inimesed kutsuvad seda ka sebraks. See on ülekäigurada, kus inimesed võivad üle autotee minna. Näidendis mängin ma linnakas Liisut, kes õpetab ja aitab Maashat, kuidas linnas hakkama saada. Teksti oli väga kerge vähe saada. Samas roll oli ka huvitav ja proovida see ka päris palju nalja. Ja üldiselt väga põnev on teha teatrit. Me tegime seda kõik koos ning meie õpetaja Mart Pitsner aitas kõvasti kaasa ning kõik olid väga sõbralikud ja aitasid üksteist. Ei, kõik see seltskond ja kõik see oli lihtsalt super, et õppimine, nagu ma algul arvasin, tuleb raske, aga õppimine, see oli põhimõtteliselt kõiga mööga selle juures, et kõik need koos viibimised ja see oli tore. Väga meeldis see roll ja tore oli saada teada nii palju liiklusest. Mina olen elekäänik 7. B-klassist, aga mina seda kaasa kahjuks ei teinud. Näidend oli minu meelest väga hea ja väga õpetlik ja kindlasti väga hariv väikesematele lastele, kes alles õppivad sükseid asju. Väga hästi näitlejad olid väga head ja mulle väga meeldis, ma ei oska rohkem midagi ütelda. Seda näe! Oi!
maki peal seda. Gangnam Style. Ja meil oli värvi muusika. Kuuse otsas. Minu jaoks ei olnud midagi uut. Ma nägin seda valmimist ise pealt ja võib-olla natuke see isegi aitasin kaasa, aga ise ma ei näidelt. Mina olen Katrin, mina olen Vaegule koolis tugiisik ja tulin koos lastega etendust vaatama. Ja ma usun, ma räägin kõige eest, kui meile väga meeldis. Väga õpetlik, väga, väga hästi tehtud. Super oli see, et kui nad tantsisid, kutsusid ka lapsi kaasa tantsima. Ma ei oskaks midagi paremat oodata. Nii noortajat näitlejatelt. Väga super. Ei, Maša! Nii ei lähe. Autos tuleb kindlasti kinnitada turvavöö. Mina olen Kasper Kaljula, 7. B-klassist. See näitend ei olnud eriti raske, kui tekst pähe õppida. Jah, see on väiksematele lastele mõeldud, et nad alati turvavööd kannaksid, et õnnetusi ei juhtuks. Mulle on endale seda ka koolis õpetatud. Et peab alati turvavööd kandma. Näidend sai valmis tegelikult nii, et esialgu küsisin lastelt ideid, millest võiks näidendi teha. Siis panin kokku kondikava ja edasi tulime lavale. Ja iga järgmine proov näidend täienes. Lapsed ise mõtlesid lugusid juurde, mõtlesid repliike juurde ja usun, et see näidend ei ole veel valmis. See täieneb, see on nii nagu Tallinna linn, mis iial valmis ei saa. Usun, et ka see näidend muutub, täieneb iga järgmise etteaste ajal. Kaido Viski minu nimi, ma olen liikluskasvatuse osakonna peaspetsialist Maantametist ja juba paarkümmend aastat tegutsen ka harrastusnäitlejana, nii et minu jaoks oli see tänane näitemäng mitmed pidi põnev, et ühtpidi kasvatusliku poole pealt oli ta väga vahva ja väga lustlikult mängitud ja sisaldas kõiki neid olulisi nüansse, mida liikluses lapsed peaksid jälgima. Ja väga meistrilikult oli ka minu mõelest mängitud kogu see lugu, et lapsed tundsid ennast hästi lava peal, tehatsid, mida nad teevad ja tegid seda eesmärgi päraselt. Et sellised üritused ja kui siia juurde tuua nüüd siis ka see liiklusvanker, sellised üritused on minu mõelest nii mitme kandi pealt mõistlikud ja kasulikud, et neid tuleb julgustada lapsi veel ja veel tegema. Et ühelt poolt see käeline tegevus, teiselt poolt, et lasteajal on olemas materiaalne baas, on ju, nad on näinud seda etendust, nad on ise saanud kaasa lüüa, et see on selline otsast lõpuni erinevas vanuses inimeste kogemuste vahetamine, et igal juhul väga, väga vahva. See teater õpetas kindlasti, et turvavöö ja helkur ning kiiver on väga olulised meil. Et liikluskasvatusega tuleb tegeleda juba varakult, ka lasta ja lapsed peavad teadma, kuidas liikluses käituma peab ja niisugused õppevahendid nagu liiklusvanker, sellised etendused on väga, väga vajalikud, sest kõike see, mida saab näitlikult läbi mängida, mida näed võib-olla laval, et kõik see jääb palju paremini meelde, kui lihtsalt kuiva trenni teha. Väino ja ma olin näidendis rattapois. Minu arvates nad said aru küll sellest. Vaatsid seda lausa huviga.